Defaid ym mhencampwriaeth Gwobr Teulu Lloyd, Wyn Jones, Clun Mawr, Cila Cwm, y prop enwog o Cila Cwm. Nawr te, fi'n credu bod y beirniad, Kate Hovers, mae wedi tynnu rhestr fer o 3, a dwi'n meddwl, sa'n credu bydd hi'n hir nawr, bydd hi? Na, sa'n credu, fi'n credu bod e'r 2 ar y funud. Fi'n credu bod ni'n go siŵr pwy mae nawr. A mae'r ymfryd di yn y cylch, yn y rhestr fer, y torddi. Torddi, so fi'n stico gyda'r torddi nawr. Be sy'n mor arbennig am y torddi? Jyst i ni, nhw'n Defaid sy'n gallu byw ar y mynydd. Byw'n digon rhad mewn ffordd a cynnyrchion da. A chi'n gweld yr hynwyddau y dafarfynydd yn glir ffordd nawr, y clistio byrn yn enwedig dy'r torddi, a'r gynffon hir i fel cysgod i'r gader. Maen nhw'n hynwyddau pwysig o'r dafarfynydd. Grant hyn, a rwy'n yn cael ei geni, digon o cotau arno nhw fyd, maen nhw'n bwysig os ydych mwy na nhw mas, maen nhw digon taff mewn ffordd i fyw mas. Nawr te, fi ofyn y cwestiwn nawr, ti eisiau'n gwybod bod yn dod. Ti dal yn credu mae'r torddi yw'r enillwyr? Fi moyn nhw ennill, ond sa'n rhi siŵr. Fi'n stico gyda'r torddi. A hefyd gyda berthynas yn y cylch. Ie, gwybod. Gareth Jones o Falengwm, mae rhaid ti gefnogi fe, ynddo se? Ie, gwybod. Be sydd dan i de? Mae dan i'r Defaid Mynydd Cymreig, y ddiadell fynydd, a'r Defaid Penfrith Bryniau Cymru a'r torddi. Na un peth am Kate, fe fydd hi wedi bod trwyddo nhw'n drylwr. Mae'n filfeddig, mae'n gwybod beth mae'n neud. Adi, a mae'n gwybod iawn. Yn y gorffennol, mae'r Penfrith Bryniau Cymru wedi gwneud yn dda iawn. Wnaethon nhw ennill y bencampwriaeth yma nôl yn 2022 a hefyd nôl yn 2015. Ond dyw'r torddi na'r Defaid Mynydd Cymreig diadell fynydd wedi ennill e? Ie, na. So mae'n neis gweld rydyn newydd yn y triola yma. A ia, gobeithio gallith un o'n nhw ennill e. Ond nhw yn ennill, oedd y torddi wedi ennill y Gwobr nôl yn 2019, felly pwy o wyr. Nawr te, da ni cwmni parchus iawn yn y cylch nawr, dim ond ti Wyn. Mae Deadly Jenkins llywydd y sioe gyda ni hefyd, a mae fe mynd i wybrwyo'r enillwyr. Y Penfrith Bryniau Cymru! Dwi'n mynd eto. Wel, arbennig. Mae nhw yn enillwyr cyson, ydyn nhw. A Tom Evans fyna pendre Ceredigion yn un ohonyn nhw. A braf i weld teulu wedyn, Teulu Lloyd yn dod mlaen fan hyn wedyn i wobrwyo hefyd yn ogystal â Deadly Jenkins. A'r teulu bach yn dod draw, yr plant bach. Drychan nhw'n dod nawr gyda'r garden. Mae'n hyfryd i weld y teulu yma. Di, hyfryd i weld. Teulu adnabyddus iawn o fewn cylchoedd y Defaid, Teulu Lloyd. Ac braf i gweld nhw'n rhan o'r Gwobr arbennig. Wedi rhoi'r Gwobr ac yn rhoi y Gwobr hefyd. A dyn ni'n aros i weld y Gwobr. A dyn ni'n mynd i fod yn iawn. Wyt ti'n mynd i fod yn iawn, Wyn? Ble mae'r Gwobr yn mynd? Fi'n credu pen bella, fi'n credu Kate, ond sa'n siŵr. Ti'n iawn! Y Dafad Fynydd Cymreig, diarell fynydd yn ennill. Am y tro cyntaf ers blynyddoedd maith yna, y Gwobr. Diolch o galon i ti, Wyn. Diolch fawr, Gwobr. Nawr draw at yr enillwyr, y Penfrith Bryniau Cymru. Nhw sydd wedi cario'r dydd fan hyn. Tom, llongyfarchiadau. Diolch yn fawr iawn i chi. Arbennig. Chyfft, ie. Chi'n aml yn cyrraedd y bryd, Wel, i credu yn y ffodus efo Defaid Penfrith bod y marciau yn helpu. Mi'n lwcus, mae'r beirniad Defaid Penfrith eniodd Eifion Harding. So, pob clod o fe, mae fe wedi pigo rhain oedd yn enillwydd yr dosbarthiadau, a maen nhw'n dod i gilydd y matcho, so maen nhw'n clod o fe hefyd yn y fed. A hwnna'n bwysig yn dweud, dewis y 3 iawn i ddod mlaen. Dim rhaid bod nhw'n enillwyr, mae'n bod nhw'n matcho. Na, yn sicr, a dyna ble ni'n ffodus rhan Penfrith, efo'r marciau yma, a mae'r 3 yma digwydd fod, pan dath ni at ei gilydd bore yma, o'n i edrych ar y 3 yma, wel, ie, hyd yn oed i goesyn, maen nhw'n debyg iawn y fe, ti'n bod. So, ie, falch ofnadw. A gyda ni, wedodd y beirniad bod oedd wedi hoffi shoulders a'r sgwydder Defaid yma, bod y 3 nhw am Defaid Mynydd yn llydan yr ysgwyd, a dyna ni fel ni'n trio wneud y cymdeithas i gael bridio rhywbeth sydd yn be mae'r marched ised, i gael y shoulder cryf na yn y Defaid Mynydd. A gallu cystadlu gyda'r cyfandirol hefyd, yn dyfa? Ie, yn sicr. A fe fydd dipyn o grafu pen yn cael rhain at ei gilydd heno? Oes, mae yn grafu pen, wel, da ni wedi gochyn rhai nisodd yn dod fel, dwi'n gwybod y hun. Mae yn dod i'r ddiadaeth i gyd, i bawb, ffantastig. A braf cael llwyfan i'n Defaid Mynydd Cymreig. Ie, diolch yn fawr i chi, Mynir. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi, da iawn.